السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وعظم ومجد وكرم على نبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ناشري لواء الدين وعلى سلف هذه الأمة وخلفها ممن جاهد ونافح وبذل في كل وقت وحين. أما بعد فيا معاشر المسلمين رحمكم الله جميعا، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعته في كل وقت وحين لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat dan karunia Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang mana dengan nikmat-nikmat tersebut Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di tempat yang mulia ini dalam rangka menunaikan ibadah salat Jumat secara berjamaah. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa menerima amal ibadah yang kita kerjakan. Dan salawat serta salam marilah kita haturkan dan kita ucapkan untuk suri tauladan kita, junjungan kita, idola kita, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, beserta kepada seluruh sahabatnya, kerabatnya, dan kepada seluruh umat beliau yang senantiasa berpegang teguh dengan syariat dan juga sunnah yang beliau ajarkan. Ma'asyiral muslimin yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Pada kesempatan yang mulia ini, khatib ingin mewasiatkan diri khatib pribadi dan juga seluruh kaum muslimin dengan sebuah wasiat yang mana Allah Subhanahu wa taala telah wasiatkan kita dan juga orang-orang sebelum kita agar kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sungguh kata Allah, telah kami wasiatkan kepada kalian dan juga orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa yang artinya imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Takwa yang artinya kita senantiasa mengerjakan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan dan kita menjauhi apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. Karena ma'asyiral muslimin, tentunya setelah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan hamba-Nya yang bertakwa ke surga yang telah Allah Subhanahu wa taala siapkan. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Itulah surga kata Allah. Itulah surga yang kami akan wariskan kepada hamba-hamba kami yang bertakwa saja. Ma'asyiral muslimin yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Sesungguhnya ada sebuah dosa yang mana dosa tersebut sangatlah keji dan juga tercela. Ada sebuah dosa yang mana dosa tersebut akan menghancurkan kehidupan pelakunya. Ada sebuah dosa yang mana dosa tersebut akan Allah azab orangnya atau pelakunya di dunia sebelum datangnya yaumul hisab.
Ketahuilah ma'asyiral muslimin, sesungguhnya dosa tersebut yang sangat tercela dan juga tidak pantas untuk kita lakukan. Dan Allah Subhanahu wa taala akan mempercepat azab untuk kita semua jika seandainya kita melakukan dosa tersebut. Adalah dosa kezaliman. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di hadits qudsinya, "Ya ibadi, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu." Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman atas diriku dan aku juga haramkan kezaliman atas diri kalian. Ma'asyiral muslimin yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Janganlah kita mengira, janganlah kita menyangka bahwasanya dosa kezaliman yang pernah kita lakukan kepada hamba-hamba Allah akan hilang dan juga sirna begitu saja tanpa ada hisab dan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kita menyangka, janganlah kita mengira bahwasanya cacian, makian, fitnahan, merusak nama orang lain, menahan hak orang lain, mengambil hak orang lain, merampas tanah orang lain, merampas tanah warisan, merampas harta warisan, memukul orang lain, menumpahkan darah orang lain, membunuh orang lain. Jangan kita menyangka bahwasanya perkara tersebut akan hilang dan sirna begitu saja tanpa ada azab dan juga hisab dari Allah Subhanahu wa taala. Qasaman biman ahallal qasam bal huwa majziyun fid dunya qabla yaumil hisab. Demi Allah yang telah menghalalkan untuk bersumpah, sesungguhnya dosa kezaliman Allah akan balas di dunia sebelum datangnya hari pembalasan kelak. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam juga mengatakan, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjilallahu 'uqubatahu li sahibihi fid dunya min al-baghi aw qati'atir rahim aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya tidak ada dosa yang paling pantas untuk Allah percepat azabnya untuk para pelakunya melainkan dosa dari kezaliman dan juga dosa durhaka kepada kedua orang tua. Ma'asyiral muslimin yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Kemudian orang-orang yang melakukan kezaliman dan juga orang-orang yang terzalimi, mereka semua akan dihadapkan di hadapan Allah. Mereka semua akan disidang di hadapan Allah. Mereka semua akan didirikan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana pada hari tersebut tidak ada lagi backingan. Yang mana pada hari tersebut tidak ada lagi sumpah palsu. Yang mana pada hari tersebut tidak ada lagi yang namanya pertolongan. Semuanya akan diadili oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seadil-adilnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengatakan, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lisyatil jalha min asyatil qarna. Sesungguhnya setiap hak yang pernah diambil di muka bumi akan dikembalikan kepada pemiliknya di yaumil qiyamah. Bahkan sampai seekor kambing yang pernah mematahkan tanduk kambing lainnya akan diadili oleh Allah Subhanahu wa taala pada yaumil qiyamah. Ma'asyiral muslimin yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Kemudian orang-orang yang terzalimi dan juga orang-orang yang menzalimi, mereka semua akan dihadapkan di hadapan Allah di yaumil qiyamah. Dan orang-orang yang zalim, mereka semua akan menyesal dengan penyesalan yang tidak akan pernah menyelamatkan mereka. Mereka semua akan menyesal dengan penyesalan yang tidak akan menolong mereka. Dan mereka semua akan mendapatkan laknat dan juga azab dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang-orang yang pernah diambil hartanya akan menuntut kepada pelakunya di yaumil qiyamah. Orang-orang yang pernah difitnah ketika di dunia, maka dia akan menuntut pelakunya di yaumil qiyamah. Orang-orang yang pernah dirusak nama baiknya akan menuntut pelakunya di yaumil qiyamah. Orang-orang yang pernah ditahan haknya akan menuntut pelakunya di yaumil qiyamah. Orang-orang yang pernah diambil hak dan juga tanahnya akan menuntut pelakunya di yaumil qiyamah. Orang-orang yang pernah dipukul akan menuntut pelakunya di yaumil qiyamah. Orang-orang yang pernah menumpahkan darah orang lain akan menuntutnya, akan menuntut pelakunya di yaumil qiyamah. Orang-orang yang pernah dibunuh, maka dia akan menuntut pelakunya di yaumil qiyamah. Ma'asyiral muslimin yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Ada sebuah hadis dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Suatu saat beliau pernah mengatakan kepada para sahabat-sahabatnya,
Atadruna manil muflis? Wahai para sahabat-sahabatku, tahukah kalian siapakah orang yang bangkrut? Maka para sahabat Nabi Muhammad SAW mengatakan, Al-muflisu indana man la dirham lahu wa la dinar. Ya Rasulullah, sesungguhnya orang yang bangkrut yang kami pahami adalah orang-orang yang tidak punya harta dan juga tidak punya uang. Maka Rasulullah SAW mengatakan, Innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyam. Sesungguhnya orang yang bangkrut di antara umatku pada yaumil qiyamah kelak adalah orang-orang yang datang menghadap Allah, orang-orang yang datang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia membawa pahala salatnya, dia membawa pahala zakatnya, dia membawa pahala puasanya, dia membawa pahala tahajudnya, dia membawa pahala sedekahnya, dia membawa pahala baca Qur'annya. Wa ya'ti yaumal qiyamati wa qad syatama hadza wa qadhafa hadza wa akala mala hadza wa daraba hadza wa safaka dama hadza. Akan tetapi orang tersebut yang datang menghadap Allah membawa pahala yang begitu banyak, tapi dia pernah memakan harta orang lain, dia pernah menahan hak orang lain, dia pernah merampas harta orang lain, dia pernah memukul orang lain, dia pernah menumpahkan darah orang lain, dia pernah membunuh orang lain. Fayu'ta hadza min hasanati wa hadza min hasanati. Maka orang tersebut yang datang menghadap Allah membawa pahala yang banyak, tapi dia dalam keadaan pernah memukul orang lain, pernah menzalimi orang lain, maka pahalanya akan diberikan kepada orang-orang yang pernah terzalimi. Fa in faniyat hasanatuh, kemudian jika seandainya pahala orang yang terzalimi telah habis, maka dosa orang yang terzalimi akan diberikan kepada orang-orang yang pernah menzalimi. Tsumma turiha finnar, maka orang tersebut yang awalnya diharapkan masuk surga, tapi dia menzalimi orang lain, malah dia dilemparkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke nerakanya Allah. Ma'asyiral muslimin, yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Jika seandainya kita perhatikan hadis tadi, dia adalah orang yang sangat ahli ibadah, dia banyak melakukan ketaatan, dia banyak melakukan kebaikan, dia ahli tahajud, dia ahli sedekah, dia ahli baca Quran, dia ahli zakat, dia mengerjakan ketaatan yang begitu banyak, tapi dia hancur, dia binasa dikarenakan dosa kezalimannya. Maka bagaimana dengan kita? Kita bukanlah ahli ibadah, kita bukanlah orang saleh, kita bukan ahli sedekah, kita bukan ahli zakat, kita bukan ahli qiyamul lail, kemudian kita menzalimi orang lain, kita mencaci orang lain, kita mengambil harta orang lain, kita menumpahkan darah orang lain, kita membunuh orang lain, maka akan hancurlah kita dan akan binasalah kita. Oleh karena itu, para ulama mengingatkan kita, la antalqallah bisab'ina dzanban fima bainaka wa bainallah ahwanu 'alaika min antalqahu bidzanbin wahid fima bainaka wa bainal ibad. Sesungguhnya jika seandainya engkau berjumpa dengan Allah, engkau bertemu dengan Allah dalam keadaan engkau membawa 70 dosa, yang mana dosa tersebut antara engkau dengan Allah Subhanahu wa taala, sungguh demi Allah perkara tersebut lebih mudah, lebih ringan jika seandainya engkau berjumpa dengan Allah membawa satu dosa, yang mana dosa tersebut antara engkau dan juga hamba-hambanya Allah. Ma'asyiral muslimin, ada sebuah hadis bahwasannya para sahabat mengatakan ke Nabi Muhammad SAW, Ya Rasulullah, inna fulanah yuzkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Ya Rasulullah, ada seorang perempuan, dia banyak ibadahnya ya Rasulullah. Dia suka tahajud, dia suka baca Quran, dia suka qiyamul lail, dia suka sedekah. Ghaira annaha tu'zi jiranaha bilisaniha. Ya Rasulullah, tapi wanita tersebut meskipun dia banyak ibadahnya, dia banyak salatnya, dia banyak sedekahnya, dia suka mengganggu orang lain, dia suka mengganggu tetangganya hanya sekedar dengan lisannya. Dia suka memfitnah tetangganya, dia suka memaki tetangganya, dia suka mencaci saudaranya, dia suka mengganggu tetangganya dengan lisannya. Maka bagaimana tanggapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hiya finnar, wanita tersebut
meskipun banyak ibadah, banyak puasa, banyak sholat, maka dia tempatnya adalah di neraka. Ma'asyiral muslimin yang semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan. Semoga Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosa kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala rahmati kita dan semoga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita agar kita tidak bisa menzalimi orang lain. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي المتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المجاهدين. اللهم صل وسلم وبارك وعظم ومجد وكرم على نبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ناشر لواء الدين وعلى سلف هذه الأمة وخلفها ممن جاهد ونافح وبذل في كل وقت وحين. أما بعد فاتقوا الله يا عباد الله، فاتقوا الله يا عباد الله وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل بيننا ولا معنا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عليك باليهود ومن معهم فإنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فسب عليهم ربنا سوط عذاب. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.